Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Bang Empe, berada di Jalan Baru, Desa Tajur Halang, Kabupaten Bogor. Kali ini kita sedang mencari-cari yang unik-unik di Kampung Tajur Halang ini. Barangkali kita bertemu dengan yang unik-unik, baik dari kuliner atau yang lainnya. Yuk kita jalan bersama. Wah, alhamdulillah sudah bertemu. Ini romannya rada unik ini. Ada laksa toge goreng. Ayo guys, kita dekatkan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini jualan apa ya, Bu? Jualan laksa toge goreng. Jualan laksa toge goreng. Sudah lama jualannya, Bu? Sudah berjalan 5 bulan. Sudah berjalan 5 bulan. Bagaimana untuk omset penjualan selama 5 bulan? Ya, alhamdulillah dah. Alhamdulillah. Kalau ini siapa, Bu? Suaminya? Iya. Siapa namanya, Bu? Iwan P. Bapak Iwan. Halo, assalamualaikum Pak Iwan. Hoi, assalamualaikum. Salam. Bapak jualan apa? Goreng toge. Goreng toge. Udah berapa lama jualan goreng toge, Pak? Pak, halo. Udah berapa lama? 5 bulan. Oh, udah hampir 5 bulan. 2 bulan lagi selamatan ya, Pak? Alhamdulillah, kita sudah bertemu di toge goreng laksa yang berada di Jalan Desa Tajur Halang, Kabupaten Bogor. Lokasinya dekat dari Jalan Baru, guys. Yuk, yang mau makan toge goreng laksa berada di Jalan Baru, Desa Tajur Halang bisa merapat ke warungnya Ibu Ici yang berada di Desa Tajur Halang, Kabupaten Bogor. Nggak jauh dari Jalan Baru. Ini terkenalnya Ibu Encih, tuh katanya bukan Ibu Ici, sama Bapak Iwan. Bapak Iwan ini julukannya Bang Empe juga. Jadi kalau ngomong sama Bang Iwan kudu rada kenceng. Iya. Bang, beli toge goreng 2 gitu. Iya, alhamdulillah kita sudah berada di sini. Dan kalau kata orang Betawi bilang mah, ya mancing gerame ke Pamulang, beli markisa dibikin colena. Rame-rame datang ke Tajur Halang, nih nyobain laksa yang rasanya enak. Yuk, begitu aja dari kami. Mudah-mudahan yang jauh mendekat, yang dekat merapat, di sini ada toge goreng laksa Bu Encih. Ya, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.